Sekarang lagi rebus sayur guys. Ini airnya sudah saya kasih minyak guys sama garam, tinggal ngasih penyedap rasa aja ya. Setelah itu ya merata, kita masukkan sayur yang sudah saya cuci guys. Ini ada taruh di sini sayurnya itu kecil guys. Saya tutup dulu. Ini guys, curi-curi guys. Matang guys, matikan. Selanjutnya kita masak ini guys. Ini sudah saya kasih minyak 1 sendok aja guys ya, jangan terlalu banyak karena ikannya tadi sudah saya goreng guys. Ini saya masukkan guys, ada jahe sedikit biar enak guys. Kita tuang sini guys. Ini ada bawang merah sama daun empreng guys ya. Setelah itu kita masukkan sausnya guys. Biar merata dulu. Nah, ini ada itu ya, gula sama air guys, tadi ya, gulanya agak kental ini. Kita masukkan dulu.
Langsung setelah itu kita tambahin penyedap rasa sedikit aja guys. Biar rasanya lebih enak ya. Saya nggak kasih cabai paprika guys ya. Kita cicipin dulu. Kita tambahin garam sedikit aja guys. Nggak usah terlalu banyak, ikannya sudah saya kasih garam. Setelah itu ya sudah matang, kita masukkan ikannya. Jangan terlalu lama guys ya. Karena sini sudah matang, kita bisa matiin apinya guys, takutnya nanti lembek ya. Oke, kita tambahin daun kurma guys. Ya, bagus ya.